Uy, limbag na malemyo, kagubilan, kakailyan. Welcome iti daytoy ang kinasing live. Hello manang Imelda. Ah, bisa ka dagiti author. Ya, ito'y libro tayo author. Ayan, nagtinig ko ni manang Imelda. At at ang tuluyan dagiti Danio ken ditoy dito gawaya manang. So, welcome. Pagsaritaan tayo dati tingig-tingig tingig dati kalugod ko. Nagkulo kami dati buko eh. So, kablawan tayo ti uh, liderato ken isibabugal pamilya ti Gumil Pilipinas. Kampo datoy baru dua libro nga nainwar babaen ti proyekto at Tagnawa nga idol ti editorial committee nga pagpapayan ni Apo Roy B. Aragon chairman. Kabayatan na ti liderato ti Gumil Pilipinas ket ipangpanguluan ni Apo Vice Governor ti Apayao Apo Remy Albano. So, congratulations tayo tilaksid ti hindi ko this angol pandemya nga COVID-19 ket ipamuspusan tayo dato yung proyekto sa saan lang nga natuloy pa yun ti dapayan o ti convention ti DRD. Ito rin kaskas babae niya giting mga libro makunang si Bibiag ti literatura Ilocano. And siguro saan kabasin nga background there may papaniti proyekto nga Tagdawa ti Gumil Pilipinas aya. Tante pa na dati MP. Pampapaimas ti pampapaimas ti saritaan. Masino ti mayat nga nagipatpatang baga itagayo la tatiba yo sa suro ni manager o kasano eh. Yun. Tapos watching from Alacapan City, Cagayan Timan, ako ang gayam tayo ako tayo nakalagin ko na ni di Tano Rolando siguro, presidente ti ni Manang Imelda Toledo, but hello everyone watching live from Calgary, Alberta, Canada. Ni Manang Imelda Toledo, but kamong ti Gumil, Canada. Presidente damat kinapo Rodi Garpadios. Yeah. So bali ti dati sistema ti Gumil Pilipinas ti panagilibro nga Tagnawa. Narugrug yan hindi pa'y muna na Jempo. Hindi Jempo da po Hidalgo, da po Bragado. And kinabay nga Jempo saan nga nakairuror ti Gumil Pilipinas iti libro babali ti Tagnawa. Although ti chapters ti Gumil chapters nagiruror dalata ti Gumil Isabela dati time nga
tinawon nga girorde gumili siya bele gumilaway saan nga saan dapat nga from time to time kag girorde dapat iti libro kung saan nga intero nga bumili Pilipinas so dito chapter tag and iti 2010 nangiruwar ti Gumil Metro Manila iti libro iti baton lagi nga babaan ti sistema nga tagnawa and agarup nagidandamad iti Gumil Pilipinas nga nangiruwar napanood dagiti opisyal iti nga tiyempo babaan ti panangidaulo na po Elizabeth Madarang Raquel ken napanunod nga may institutionalize na jay tagnawa sistema ti panagilibro ti Pilipinas. So iti nga tiyempo 2010 nakairwar kami iti duha nga libro dati 29 asarita nga Ilocano ken dati Kastingin bunubin mi dagiti balikas. Dati 29 nga short stories, dati matkat anthology dagiti dandani nga Ilocano. So ti editor ditoy iti short stories ni Apo Juan Asuncion, dati lumo ken Apo Efren Vicencio. Dati may isang libro editor na ket ni Apo Joel B. Manuel ken dati lumo. 2010 so dati lumo ti papaiding Secretary General. And iti sumaruno katawen 2011 nasunutan iti nabalito kan atawid may dati nga libro ta we were able na ipamusan mi nga inominar iti National Book Awards ket nangati daytoy iti best anthology in Ilocano. Tamsak sir hindi tamsak ano yan Jenny ang bagal daw yung ako ang bagal daw yung stamat mang Jenny stamat mang minimigi so dito yung nag-ati yung National Book Award so the premium na nga dami premium na nga nagpintas nga tropeo nakasadag nga lalaki nga nagbabasa so dahil nga tropeo sumagmanungal daw nga nagnaed sa editor dahi ti gayam ket ni Apo Juan Asuncion Apo Joel B. Manuel ken dati lumo and syempre mo baling mabingay-bingay ni tropeo kinira namot nga di libro nga karapote ket nangatimot laeng so syempre the trophy ko nga individual kanya ko nagjakan ko Apo Asuncion ni Apo Joel B. Manuel nung pinapagmumuan sa certain days kuno number of days kuno tawen nga yan daya tropeo jay ayan ni Apo Asuncion then hindi 2013 o 2012 2013 napanggin ni Apo Joel B. Manuel yung tropeo okay so the word na datoy and saan nga nasunutan man dayen ta tingin liderato termino ti liderato ti Gumil Pilipinas ka every 2 years lang so adda dagiti project nga naduduma saan nga priority ti sumaruno nga admin so saan nga nasunutan dayen nga
nga proyekto ngem pagimbagan na dagiti pagsiatan na ti Gumil Pilipinas dagiti chapters nga mangbibiyag nya nga oray no medyo sila matmaturog kumati Gumil Pilipinas at dagiti chapters nga sibibiyag. So dahiti met ti proyekto ti Gumil Cagayan Sigden. Ituloy nabayag daytoy nga project ti Gumil Cagayan oray di sa naksapi nga kamong ti Gumil. Ininawon da natin nga project hanggang nga nadanon mi. So adda na inayon dito nga ko nga sarita dito yan. Sarita dito ito kung saan Sudario. So dahil Sudario nasurat ko 2013 eh. Adi 2003. So ado dagiti writers ito medyo napuskol dahil nga libro and sumagmamano lang nga kopya ti Nerwar ta ti pondo na san nga ko dito san nga estilo tagnawa eh. So adda dagiti sponsors may sa dito ni Apo Albia ang kanayon nga sponsor dagiti taga Cagayan ni Apo Alex Vicente Yadaw na parabor nga Pilipino kadot makuportana gwapo lang aro rin kung may makuportana niya pala sa pulag ni Apo Albia. So ito'y libro dagiti taga Gumil Cagayan and dito nga tiyempo ngamin kat ti presidente ni Apo Judge Bacli and ti napanunod dagiti kamang editorial committee mo dagiti manggam iti Tagnawa project. Pagnunuman nga erotic poetry ti pinakatema ti sumaruno nga proyekto and unfortunately di presentami iti board san nga naaprobaran and ti kamalimi mat ngamin medyo tawag mo dito yun medyo nagarawam ni-announce mi kadagiti pada nga writers nga nagawat kami kadagiti erotic poems ket medyo excited mo laon na dagiti Ilocano man nanay nagatutin submit da so napasubo kami saan nga naprobaran ti board nagdagijay nagsubmit day ilandan yunan mabayin kami nga magibaga nga saan nga matuloy so napanood kami ti wagas ang may rorlata at alimpatok saan nga proyekto ti Gumil Pilipinas proyekto ko mati Gumil Pilipinas datoy dahil yung rason no apay nga nabugal mi dayjay sa nyata publications no dalaan magsipaw kaya marigata naman kaya magsipaw wala ti nga project so alimpatok dito dagiti erotiko nga dandan yung Ilocano napinta sa latang bata muna dito iti ko ti Ilocano literature so nagmay mi isang proyekto muna nga proyekto ng libro na pabalik erotiko and adda proyekto ti Gumil Cagayan idi kakamuno apay nga saan nga naprobaran mat ti liderato dagiti didandanim maparobing so nairwar mi matlaeng baba mo lang sa niya obligation so anthology dagiti dani maparobing baban ti panakitinulong ti mga guklab nya so da club ngamin dagiti mostly dagiti Ilocano nga manurat iti Cagayan tinawagan dagiti mga gapo manipud iti kadko nga kadada nga mabirukan sa Cagayan
Okay, so dagitoy, so manipud ka ti alimpatok, sa di alimpatok ti inusar na di jayen, dayjay tagnawa system ti panagilibro. Ilawlawag tayo madamdaman no kasano dito tagnawa system ayo. So ray deti nga libro naipabla pa ba ti tagnawa system. So ti rason na pa nga dadakamaten tayo taya. Nagmayad nga min deti nga para kanya deti ti kapintasan nga sistema ti panagilibro. Dakamaten tayo no madamdaman no apay. Deti met ti proyekto ti Gumil Metro Manila na nasaan kami nga mariro bayad dati ti kina Presidente mi ti Gumil Metro Manila. Dagiti napili a kapabintasan a kabukbukodan a sarita parubing. Muna libro kinakaipan dito. Kuno niya po editor Rambaud, ipantay ito muna libro tapos no, ma-pressure kami nga mangiror iti may kadua, may katlo ka libro. Masabol dati masabol dati ti basic education na iti Ilocano. So at the lima nga sarita ka parubing dito. And in the 2016, President ini 2016, kaya po Arturo Rata, si Presidente. So nainwarmanen na nabiyag ti proyekto at Tagnawa, ti Gumil Pilipinas. Nagidnan manen. Nagidna lang sunod ko digiti editor o nagiti mangimaton. So gidda na detoy antolohiya dagiti danyo ni Ayat. Detoy antolohiya dagiti saritang Ilocano. Ti editor nitoy antolohiya dagiti danyo ni Ayat. Dito mo kinapokles Birambaw. Ditoy ni Apuroy Aragon, Apo Neo M. Valdez, Neo Mario E. Valdez, kini Apo Jan B. Buhay. So 2016 dito anarwar. And I think dagiti awon nga kaadwan iti pablakan nito. Kung saan na maribo. Di 2016 adda napasamak nga libro Ilocano Book Fair JUP Baguio. Tibiyag isa niya ta publications siya. Siguro more or less 7 or 8 titles na Nairor Media. And sa balimot ti sistema, ti panagipablaak isa niya ta publications. So, medyo unique dagiti dagiti wagas ti panagipablaak ti Ilocano. Gapo iti kaawan ti dakkel nga publisher. 16 na tayo. So, nasunutan da jay iti proyekto ti Gumil Cagayan. Manen. Nagagat ti Gumil Cagayan. At dali dyan po nga kagagat ti Gumil Isabela, awan sa mga niya gagagat. So, nairor da ti 20 2019, hindi last year. Murayok. Tuloy lagi sarita lagi di manurat iti Cagayan. Awan ti nairor manen ti Gumil Pilipinas. So, bayat ti kada nagkamon ko iti Gumil Pilipinas, tinuror ti Gumil Pilipinas, kabanti Tagnawa kada ay 29, iti bulungpun, gusto yung bulungin iti balikas, nabalito ka natawid, tuluya dagiti danyo na Ayat, kanan tuluya dagiti sarita. 5 ya. So daytoy ti ikaw dyan dagiti 2. Katulit tugaw ken katulit dagiti danyo Ilocano. At the plano kami hindi nga kusla serye titang nawa daytoy yung medyo saan nga inawat ti National Library nga puro kakititay nila. So nga, tatali tugaw na dati violent. Yan, tuloy na salita. Hindi ka naging editor, hindi
title. So Asjay, and wala dua so na maragsa ka personally maragsa ka na no darumduma nga mga libro ka maragsa na. So yung sistema nga tagdawa mo gaputa awan ti dakkel nga publisher nga nga ganatin nakasagana nga gipunan para iti panakibulak ng libro nga Ilocano. Tagnawa pa nagtiginulong nga kasla ako dati mas detalyado nga ako nagpanid na bayadan na. So no mano da yung panid nga sa kupon na sinurat mo at makwenta no mano tigatad na ay suda gid i-share mo at ibingay mo. Kat nagpintas dito yung sistema gaputa sa pangarigan gapulo kayo nga nagtagnawa nga nagtagnawa nag-ori ti libro gapulo kayo mat nga mangiwaras kada yung libro. So balin nga 20 digigay kang runaan nga dilako. Gapo iti kawam pa iti natin napartak nga mas na marketing arm ko mati Gumil Pilipinas. Dagiti 20 nga authors isuda dagiti dagiti porsigido nga agi-promote, agilako dagiti libro. So dagiti may nga pagimbagan na. May kadua san nga nadagsen gaputa let's say ti may nga printeran kumaon no sa ribo nga kopya ti may nga libro worth 80,000 divided by 20 so mga more or less 4,000 lang dagiti 4,000 lang dagiti authors no may sa kang nga author tapos kat mayroon ka ti libro nga 1,000 copies nadagsin ka 80,000 sila kala nangalat ti franchise with icho may kumas yan. So nadagsen and kaputahan nalagan nalaka para kadagiti Ilocano writers ada do iti mayroon tayo nga Ilocano titles. So nagiti buya so dayjay and nyapay. Ato ti meron tayo nga libro nga Ilocano nga dagiti mo ti kang runaan nga panggap tayo nga manurat nga Ilocano nga agputos ti dalupay nga wagas tapno mayroon tayo dagiti sinurat tayo ken kastamot nga may payan tayo ti materials para kadagiti magbasa nga Ilocano. Dati banawag nga maminbuay iti mga bulan nga rumwar ti adalang diya kada issue kud nga sarita and tinobela kat serialized so dagitoy proyekto nga tagnawa ti Gumil Pilipinas na usually kat remote na pablak mo ti banawag sa bali pa nga publikasyon tiyempo dati nga nga mangirwar dagiti manurat nga Ilocano nga medyo sila sinurat nga naidumduma dagiti pangarigan dagiti tema nga medyo saan nga awaten ko dagiti publication mabali mo nga suraton para iti tagnawa no pakalusot ka dagiti editor nga usually kat medyo ko dagiti liberated dagiti tema nga saan nga mabalin although kasimot ka open ti banawag itan
depende lang iti pa nakasurat na. Damat nga man iti sinurat nga ko nga oray no may papanig ti relasyon ti same sex siya ano medyo revolusyonaryo nga sinurat. Depende iti pa nakaisurat na nagmayad mga basbasahin and saan man nga hindi talaga nga agdadata nga ang basbastos iti institusyon siya okay mo rumor mo ti Banawa and ajay kung iti ko ati Tagnawa mas namimbinas na dagiti medyo mapangahas ka kunada mapangahas ka kunada ti sulatan tayo isuwar nga dadating nga wagas nga panunod tayo tapno napay sa bali nga pagiroran tayo kadagi sinurat tayo at ano dagiti sinurat nga ipablak ti Tagnawa ka dagiti malaga po ti Banawa kas na maditit jay purpose nga apay pala nga sila kasano madukuma dagiti wagas ti pagpablakan tayo no same no dagiti magaling hindi kayo na malati pero tayo ti Tagnawa alas jay dagiti personal nga kapanuta ka din so as jay and basahan tayo lang dito dagiti author ti antologiya ti dagiti Daniel 33 aman naniw 91 adaniw magatang dahil 250 pesos so baling kayo nga PM kada kami tumawag bro so 33 aman naniw 91 adaniw kahit nagiti lang apelyido lang nagiti kurata iba na no ano na yun ko pula ni Apo Jaime Raras share ko ba lang niya na rin so dagiti apelyido dagiti naniw Abiba Aguinaldo sorry ka na buya ka karon buya ka buyan tayo yay Rene Boy Abiba Ronnie Aguinaldo Remy Albano Ray Aragon Rosalie Barnacha Simeon Beroy Vincent Berroy Cortez ni Abing Cortez na yung mga ginagana para lumang Crisologo Dionisio Tacanay Sherwin De Peralta Annalisa M. Gaspar Jonalyn Labrador Lindaling Bawang Bulong Sunny Mar Lopez Marjorie Monses Daniel Desperos Ben Pacris Rodi Garpadios Jaime Raras Elizabeth M. Raquel Ria Rebelledo Genilyn Sagulles Gian Salting Fidel Sambawa Marce Villeja Marshall Subitan Epinomo Imelda Duque Toledo Jonathan Toricer Oswald Valente ni Mia Biesca ni Derek Marcel Llaves so dagiti author ditoy dagiti Tulia dagiti Dani hindi timat ang tugaw ang Tulia dagiti Sarita dagiti author Ero Labro Alejandro Pindolo
Virginia Alejandro Bilbilao, Rubito Amorin, Freddy Aragon, Arnold Baksa, Julio Belmes, Simeon Beroy, Stella Vizquera Guerrero, Virgilio Dumaloy, Elmer Gamulo, Arnold Pascualose, Joel B. Manuel, Charlie Pinto, Elizabeth Madarang Raquel, Jaime Raras, Ringe Rebolledo, Rolando Seguro, Marcial Subitan, tingnan mo, Remedios Stabilis Maguilon, Edson Tobias, Imelda Toledo, Neo Valdez, and Jimmy Bibi. Sige po ti authors kat balin nyo nga kontaken di ko ti author no kaya ti gumatang iti kopya nadya sa nyo daw dawatan na po gatangin nyo tapno ikan tayo iti patag iti sinurat tayo sarita kenda ni Ilocano and respeto ano pamadaya o kadang iti Ilocano writers, Ilocano artists nga despite nga awan financial reward nga maawad na iti susurat at ituloy na iti susurat para iti panakataginayan iti Ilocano literature and iti liway nga Ilocano. So, Jai, nasaludsod din niyo? Saludsod kayo ano? Bayati libro ay Jaime. Okay? Lagi lang. Kita mo na niya tindani ko dito kayo mga niraman. Dani ko. Pag siyatan ng letter A tinago mo na kayo. Taguog. Taguog dyan kayo. Dahil nasurat ko siguro bila siya rin. Thank you. Jai, and thank you di pa nang katkadayo dito mo. Pero tayo pala kita duma. Bali niyo tagsaludsod po. Tingnan ko pa dito balong ko. Nga po iti medyo nakamat may papanitagnaw. Dito mo lang ayo dito and
Numabalbalin, ayan, numabalbalin. Siyempre, niruwar namin yung na na kayo di mangkunan ti libro yo. Tendency namin kat siyempre ibigay kahit sila sa ti katulaak, kahit nabuta jacket ko sa awan pa yung ano. So, nagitan jacket namin talaga. Napunta nagbayad mo, DJ nagipagtagnawa. Um, Ma'am Nieves ka. Sila din. Okay. So, yun, ma'am. Done. Done sa ma'am. Yeah. So, hindi ko na ako. Siyempre, bayadan mo, nagtagnawa bayad mo, tayo. Yung nagsasaritaan mo, tulagan mo yung nagigikabaw tayo nga agad-edi. Dito. Nga namawal ba din, ipakat tayo na jay, na-stricto nga saan nga nakababay na yung mabasa na yung readers. But, saan nakababay yung kredit na titignan na ken customer jay physical nga lang ada jay libro nga despite nga sometimes nga nasisiglat nga graphic artist o layout artist nagkagawaan tayo man nga oras kas ano makagawa at mo dito standard yung physical nga lang ating libro and yeah the kompleto the SBN na bigyan di panakailan ko na and customer na the legal nga status di gumili Pilipinas cash publisher. Basta paigad, thank you. Hindi pa nang katkabayo ulit mo.